正端的话，一直比较多。Mõte ei ole mitte selles, et nüüd selle taara, mida te tarvitate metsa viskad. Ja siis, kui läks aega edasi, vahepeal olime, saime selle algsele 3000 kroonile, millega me saime ta bilansist bilanssi koos Antsuga. Kus pole näinud, kus hoola vahu meid, see on minu meelest. Mis on siis missioonieelne väljaõppe? On Scouts-pataljonis Paldiskis, Taani, Prinsi rügemendis. Ma räägin praegu. Ma pean suga kõrata Euroopa reisile minna. Ei, ma olen kustanud. Või võtad koju, või paned sa...